Matang lo. Tuli bomlo. Tolai, 50,000. Na, 50,000 bet lo. Yo, 50 le, 65. 65 le. Discount long ya lo ma. 50 ke. Oh. Lake soko 1991 pen cricket pathu. Ning hang det chunamji pu. I. Tame non nani na sikai si hini, nani suri si hini. Chupangrum si chinamlo. Ne bet kali, exactly puni jamet. Ye Gulson bet bet. Lake SG. Sun Pearls kali na bet dulu bet. Lang tha. Lalu. Lang, neli ta dream lo, pini an ke jo, Sachin Tendulkar atum a-bat si kyo dun long teng. Athema, nelitum bat kenam ador ke sonai lo, sut ke. Pharo thom. Pharo thom, pharo thom. Pharo thom, pharo thom. Ta lang tha, light ta light. Lake international lo. International lo lake. Rishabh Pant, Rishabh Pant yang mura. Rishabh Pant. Rishabh Pant la. Rishabh RP pusi tok. Oh, lang tha. Oh, RP pu di. Oh. Onde labang ke? Lake suri ingkoi ra pho. Lake suri ingkoi ra pho. Iya. Oh my God, onde labang ke? Sober arje mepik. Lake. Jar thana le arje mepik. Lake, oh, lake Gary Moore, England. Oh, ha? Frank poster hai alongsi magazine, TV alongsi theklong long. Oh. Same. Labang ko-an lo? Lake kome ke, smoky pho lake, smoky pho. Smoky lake, lake England men lake. England pen mang lake. Non India along lo he. Aphrang TV along theklongpo, lason a-bat ari pik pik. 3 months ago, laso bat kelong. Oh. Oh, man. Lang tha. Lahelo, isi passion do pulote. 2011 si na. 2011 di. La isi 10, la 11. Oh. So, tangte non abang ke practice le langdun nang na. Ta malomso, dak nang la ahem along masi, jo neli paklang mang lang. Alanglitum ke, latum korte banghini di, alanglitum hem lo, no. Di bolen lang. Lo, jon alanglitum hem si kimbom lo, non si si patangte la. Pen lapu ta, ke alangtum pu ke washroom lo la, ta alangtum hem alongle do-o pu kali town along ke machichi, tini kotha, dui kotha lason detji. Ta dak sitame alanglitum isi passion do, isi khei aphan ta pijo pijo pen ingthurpon nang, lata khei aphan ale asonsi ilitum chetheklongpo athema ilitum pijo pijo pensi ajat ta di nursery pensi chengji. Ajat asai sitame. Pulote nursery pensi alangtum thurponpo pulote labangso isi a-growth pavangji aphan, isi angkur aphulong pavangji aphansi lata alangtum cricket sitame alanglitum la academician alogot si labang ta ingthurponlo. Non ke alanglitum det kalilo, alanglitum ari sangho ta sitame hostel sitame biponlo. Hadak sitame itum langdam na. Non ke jo. Ball lang. Oh my God, ball lang lang tha. Oh my God, ball jo. Lake silai ball lang ke rolo te. Ada tu ball. Tapi ada different, different ball tu dak ni. Oh my God. Lake Duke ball lo, silai ball pusi pulo. Lake real kepathu aphan lo, lalo. Pen la plastic ball ba lake tang oso plastic ball ke. Lake la ball ke prap practice aphan lake. Tapi ke labang ke synthetic ball. Laso ball plastic kali, synthetic. Labang ke batting joi chetpo. Batting thek oi tuang pacharli aphan lo lalo. Lapen ke dimple ball labang ke. Lake ingom le ingkok warwar si dimple lo, ingkok warwar lo. So ball ke ball prap pilo boseme. Laso ball abang ke sabo thengbe comfort chet lo. Laso aphan lo. Lasi lahai lo. Lasi dak kadokave son phli son pho a-ball do. Lahai pensi practice nangpo. Lalo. Pen lahai ball abang ke pharo pho, pharo throk lahai pensi chenglo. Lake Diphu along le lahai ball ho. Ador abang kom hek tahai, keplang atum aphan ke pharo thom. Dak Diphu along le titi lasi chinghon do. Lahai konat ho? Lake, labang ke, kelok a-brand kaprek kaprek do mati. Tanu ke pharo pho pen kom longlo. Pharo pho pen kom di? Oh, pharo pho kom longlo. Oh my God. Ball ta jang borong si. Aphrang aphrang itum ball keroi nang son longle ho. Field, field lutlo pulote pu bang kre-isi, bang kre-isi chethak pensi itum la ball pum long chok ti. Lasi ning chorok kuklo mo therote poisa sikai si hini dote chinam ui pusi lasi mathalo. Nam. Bola ang nam nai. Ang practice inai itum mata. Lagli koten hok kali le. Tame isi ayat arta lo. Lasi non itum ningkan pikir apotlo. Lasi non itum abangke je Ranji player, state player chepamanji, IPL player chepamanji sohan ke kali do. Un, ta thek un thek. Seme ining chibi pula mali do anta itum artan ke lake possible ke mati. Seme itum abangke non ke Ranji au itum ha. Inspiration. Inspiration ko-ansi practice nangji arnisi lo. Pen kopi ahormu lo do nangji. Dei, ko-ansi paduk nangji. Commitment ko-an lo pinangpo ke. Dei, neli ke ball, off spin ball war ong punat jo, iri thevi lo la. Langtha. Oh, fine. Camera on tha. Arnisi 20. Camera on tha. Jo. Dei. Laso lake neli off spin war ongsi neli ke, lake punat ke thevi jo. Lapen laso jo lake bak, an paphu un tame phung-et lo. Dei, dei. Mane arnisi 40, 45 overs an hour. Lake neli IPL Ranji Trophy aphan kali. Osomar aphan than thek nangji, demonstration pi thek nangji. Osomar aphan kethan thek abang, laso abang demonstration pi thek pute osomar nangkroi kede, nang convince pi thek. Laso osomar aphan than thek nangji mo isi. Hala osomar ajoine si neli isi apor kelong te arnisi, mane 40 overs, 50 overs an dobar parlo neli. Dak klem det anan stiff dak. Di, dak lakchun laplo la. Klem dobar parlo. Abot dolaplo yo. La ball. Neli ta varlang cameraman. Varlo, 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 varlo. Ini ni ma. To. Nangli ta batting ha. Oi. Varlo, varlo, varlo. La pads do, dui ke di? Ha? Pads do, pads do, pads do. Wow. Oh man. Cool. Dak, dak, dak pen, dak pen, dak pen, dak pen. Dak pen. Oh. Dak pen. Dak 22 yards lo, dak 22 yards lo la. Laso di yok na di. Dak 22 yards lo la. Oh, la-an pensi bar nangji di aron eta tengke. Oh. Bar ha. Neli same, cameraman, neli same, neli riso angko alanglitum pen chetonglo, karkok lo. Laso ke lapuson silai ball pen pathu a-team avela, laso ke doi karkok ta isi Tarabasa combine isi team dolo, Volongkom Aji dolo, Diphu dolo, lapen nelitum la Den Arong Parokhowa Association tongtong. Ke apu pen ke Hojai pen Lumding. Right. Lumding a-team atum ta strong pik. Hojai. Lasi after ko-an years pisi ilitum chetonglo? 20 years, 25 years apisi neli alangliphan bowling punon. 25 years after po. To, tangte, ladak lo di. Oh, tau, tau, 20 years lo la. Tau, 20 years. Dak pisi barang ko di. Oh. Fine, fine. Kuna lo, ate asin lo. Asin ya dili la. Oh, barang asin ta. Oh, che, che, che. To, tangte. Yes, yes, yes. Okay. Oh. Let's do it, man. Yes, yes, yes. Ya, pero de. Oh, sorry. Okay, lalo. Oh. Oh, non nelitum kedo abang ke, pu ilitum kachinghon nai, ning chethe nai. Ake ai Joseph Terang. Alangli ke Karlitang Sing Terang, dak Hemari Terang arong amekar lo. Chu kedamtang 2005 aningkan. Ilitum la khei kecharvo ahut alanglitum donvet si bangpho, bangpho arong chevoi nanglo. Khei ajoine, khei ajoine, longri ajoine. Tame alanglitum korte banghini si pirthe kopuson ne nangrengdunlo, non nangthe nangdinglo, alanglitum hem ke lalo. Pen alanglitum la-an akesung apor sitame alanglitum ke la korte banghini alanglitum akemang, alanglitum vision along kacherapdun, alangli ta thedung. Alangli abang ke amena alongli si hostel pakim toilo, hadak pensi hostel, jasemet cricket academy sitame hadak pen ingpuponlo. Pen hadak ta nelitum langdampo, pen non alanglitum hem kevanglo, si alanglitum pensi ako non puthot ilitum hostel along an pali damnang, hadak alongli phelang ilitum langdun nang. Pen hadak osomar atum hadak ilitum chingki chethan padunlo nang. Pen alangli pen sitame hadak le chingki chethan padun nang. Lahelo alangli hem lo. Kali ralon pon. Dak ke chok group lo ba dak ke. Oh, non nelitum kedo abang ke, ladak abang ke cricket pitch, non alanglitum non selam bomlo. Jasemet abang ke nelitum Karbi Anglong Live pen alanglitum aphan kero pipajir kangtung abang ke lalo. Karlitang Sing Terang alangli chu kedamtang 2005 aningkan alanglitum hem isivet si bangpho kethidun nang labangso alam ke. Sitame alangli asopo Joseph Terang alanglitum ning keme ajoine rat aphan labangso aklam abang ke kepathu aklam. Kismet ove kimi atum aphan lapen dak riso ejang atum aphan lapen rong arat atum aphan isi rong kechokim pulote field ta kenangsot athema field along pulote osomar atum kejui kepathu pen chenglok. Dei. Lasi labangso a-field tame alanglitum donation akejoi pen pidetlo. Lasi alangli pen le ilitum lamthe si arju ponlo na. Labang ke cricket pitch alanglitum la korte banghini, ilitum labangso a-videos tame nangtum nanglangdun bomlo. Jasemet Joseph alangliphan le arju ponnang. Halaso ahut labangso alam ke ahut, athema pirthe athak kesungnei alam kelo. Athema khei kacharbo di. Apirthe pen masi suluk sodak la-an atomon langno ahut. A-video clear ma? Koson pensi labangso alam ke halaso ahut ke nangli arta ko-an dopo? Neli halaso ahut 15 years. Risomar lo di. Risomar lo. Nangli chethekdun long mane laso alam ke ahut? Chethekdun long mane laso ajo neli hem si do. Oh, hem si do? Hem si do. Amat nangke? Amat latum 11 malom lo ke bang. Aki-ik pe, aki-ik sai de. Dress up ta hele do. Ta Nagamese alam si ningje. Hindi ta ningje. Amat halaso ahut ke la Black Panther pu atum dopik. Itum Karbi Anglong. Halaso ahut latum patrolling pipi. Alangtum vangpo hem dopo netum along an chopo, sa junpo, chingki chethanpo, ako damjui titi. Halaso ajo ta netum ta hem isi ta lasonsi mathalo. Black Panther atum si vanglo bon pusi mathalo he. Seta kali hem punon pulo, Hindi alam pen hem ingpulo. Kesar aphan honglailo, ari rak ponlo, anparke theng ta thenglo. Ke neli laso ahut rum arlo si do, rum arlo pensi kelang. Inghap ta ingpu haihedetlo. Amat 12 malom ke kehang asi nelitum pai pen nelitum arjulonglo. Adunghet neli korte hem ta do, Dilip Terang pulo. Alangtum ahem pen ta banghini aphan ponlo. Bongso pen punu aphan ponlo. Latum aphan ta hadak mat si pathidetlo. Amat pinu thengpo mirmir ahut pinu ta vanglo pu pen chirubom vangbom. Anke nelitum arjulo kopi pulo pinu. O, tobe son son amonit atum vang mat. Nang punu pen nang bong aphan ta pondetlo. Ke ik Dilip pu abangke dak 8 kilo si dodo. Tovar adong si dukan khuli. Amat ik pen itum adap phranglo, 5:30 malom. Banghini ridam si nangdap pusi nelitum ridamlo. Amat helo-e dak Ingti hem apukhuri adung si bang pho aphan ta elong vet si thulo. Amat pine thengki bui asonsi step step bui kanglo. Amat neli ta laso pine theklong lok amat neli ta hos avedetlo, fit detlo. Amat neli ha thiri kepon moidam kepi an ta neli hos avedetlo. Neli la-an. Halaso ahut ke heli kaman pen le, heli kaman do pusitame heli amu alanglitum, heli amu pen le ke-ap kali. Heli amu pulote nangli, heli pen ke-aplo pulote nangli achar pensi apji po, halaso amonit krep buplo pu ansi ilitum chechiniji. Epa pe pun nang roredet ason. Dak pensi nangli heli apji. Heli amu ke rodamji, heloving 1 kilometer tahai, half kilometer tahai, 500 meter tahai. Krep bup aphisi o, paro-elo ko laso amonit aphan pusi ining roredet ason, online ason, halaso ahut ke. Heli pen pote online lo, ilitum tangka maha, ilitum online transaction, cash money kepi ason li. Ta nangli munthi tha nokpak pen nangliphan dak si nangchorji, nangchor a-ang nangchor lulut pote. Halaso aning angthim koson pone. Ilitum matha damne, ta lasonsi alanglitum alam kepho nanglo. Sitame la-an alam kephodet ta alanglitum aning keme ajoine si non Terang hem asor atum alanglitum labangso alongle rat aphan donation pilo di nanglitum. Koson pensi nanglitum mathalo la-an alongle kethe nangli ning hang pote, nangtum ning hang pote nangtum 1 crore pen sose tame nangtum non an pote laso alongle ke 1 crore sose. Sose, sose. Nearly 4-5 crore doji laso alongle anam ke. Town angbong pulote. Sonsi nangtum labangso donation ana ning keme pen. Acha, hala nelitum hem akesar kedo ahut ladak Ranjan Barua pu inut beat officer do. Alang pen chingki chethan mepik. Actually laso adim ke Okhomia pen ke Halgos pusi pulo. Laso a nursery adim lo. Amat nelitum field bonai cheng ke ho ladak aphrang an do, laso electric city board back side ansi field do. Amat ta punu atum alongle. Nelitum hadak ta field khulilo, amat punu atum amethang adim pusi alangtum kheti endetlo. Si laso ahut ke field avedetlo. Nelitum pathu ke pathupik, amat field avedet ajoine si nelitum ahem akesar si Ranjan Barua pen chingki chethanlo. Amat konat lonte pulo dak si jongpi. Ke asap sup do, so dak nelitum la ik Prem pen ik Gul. Alangtum pen ta nelitum chetong longlo, chingki chethanlo, kosonlo, netum a-field along klem nang, amat nelitum bang phli chingvaisi non kedotang a-BDP sir, DFO Jagannath Rongpi sir hem nelitum damlo, chingki chethanlo. Asap usup adim bichet sir nelitum aphan asap usup bak nangrap tha pusi alang ako extend, asap usup extend thulo. Ke nelitum amethang jongjong pensi non ta lahei akam ta klembom, osomar atum pen, pu-ik atum pen, rong risomar atum pen pangrumsi nelitum weekly arnisi Honibar lote klempo. Ako mo next week lote ako Honibar arni klemthupo. Lasonsi nelitum klembom. Oh, lalo. Ahok lo, alangli ilitum pini labangso atomo sitame ilitum lapu Gulson pen Premson. Premson, Gulson pen Premson. Alanglitum korte banghini bihek pen alanglitum atomo sitame ilitum chethan ponlo na. Lasi alanglitum kematha a-vision abang mesen, kematha ke monit ke lalo. Kematha jongsi nangli pabihek pote pabihek, bihek angkangsi dop. Kematha jongsi pathe-o pulote nangli angkangpi ta thepikpo. Karbi Anglong chot kailo, All India chot kailo, international level anta ilitum ledun un. Lasi kematha abang pangtui nangji, si alanglitum kematha ingtuipik ajoine si pini la suang pum sitame, suang deng sitame nanglelo. Tangte alanglitum cricket, alangtum pathuver practice adim ta damnang, pen alanglitum pen chingki chethan padun lonang, pen hostel kebi osomar jasemet heme jangre osomar atum alanglitum kebipon. Kosonsi alanglitum aphan arnivang kepachu pajun ma labangso kachesong aphuthak tame itum chingki chethan padun nang. Tangte nangtum labangso video nanglangdun. Non nelitum Karbi Anglong Live pen karja abangke nelitum pamo pen korte banghini alanglitum a-journey aphuthak si non chingkipo. Ladak Hemari Terang arong amekar, dak Hemari Terang arong lo amekar la, Sing Terang, Kalitang Sing Terang asopo Joseph Terang alanglitum aning keme pensi dak academic ahin punon, sportsmanship, sports culture ahin punon, jasemet cricket aphan. Cricket aphan abangke alanglitum athema cricket kepathu abangke cricket ba football non. Aphrang ilitum ke KASA dolo, Karbi Anglong Sports Association dolo, lapen association, sub association dolo, Karbi Anglong 26 constituency along sitame. Sa football along ko-an tong upgrade ne chindetlo, so-arlo team pen chenglo. Sitame cricket abangke ilitum dak ke son son hockey ta dolo, hockey Dendakat pen dolo. Lapen kaprek kaprek wushu sports punon, kaprek kaprek di athletics punon. Athletics abang la Pukhila Baideo atum alanglitum penang an bor-i ponlo, alanglitum academics ta ingpu ponlo. Lapen non alanglitum akhei Borson alanglitum korte banghini twin alanglitum cherop, alanglitum si bihek pen kepathu ahin abangke bihek pen nursery pensi than pon nangji pu akemang lo. Bihek pen jongsi than pon arnivang jongsi labangso cricket along practice session dolo. Lapen arnivang alanglitum irui pen ephong alanglitum match sitame pu bangkre pho, pu bangkre pho angbong match padoverlo pulote mo pijo pijo pen ke district level, state level, lapen national level, lapen international level ata paledun unji. Laso kemang si. Sitame lake very expensive game cricket ke. Athema bat isi isi alongsi anam sopik. Football along abangke nangli ball epum namlo, bang ko-an pathu longlo. Cricket ke lapu kalidet. A bat nangji, a pads nangji, a helmet nangji, di a gear up dopik latum ke. Lapen anam ta sopik. Lasi ladak arisomar atum pen ilitum chingki chethan nang, alanglitum dak hostel kadokave pen 56 member do. Kipi kithi up to class 8, class 9, matric ketok osomar atum ta dolo. Alanglitum dak hostel ladak masi alanglitum tutor than pensi alanglitum hala neli background abang hostel lo. Daksi amena alanglitum han an chotunpo. Lapen non alanglitum cricketer kemanji aning kehang-e ariso ejang ma nelitum arjupon nang. Nangli men koson ne? Neli men Sarlongki Timung pu. Sarlongki Timung, ante nangli mentu ningkan mesi dak nang join lo mate dak kevang lo? Neli pachuning si vang lang, kevang cheng lang October chiklo. Konat pensi nangli labangso information kelong lo, dak labangso cricket ahin ladak academy do pu ko nangli konat pensi arjulong lo? Neli first tangko ke pathu ning hang-o bonta adim ave, anke neli koson KPL chenglo, KPL cheng pen ke neli jirpo atum aphan arjulo je, leaderboard apathu thai doma, adim doma pu arju patar pen neli jirpo si nai thanya. Amatsi ke dak vangjuilo. Dak vangjuilo, anke. Hem pen permission long pamelo he? Hem pen ke first tangko neli thanthe je cricket practice ji lason pu thanthe, bonta non aphi thanlo, anke non abang ke permission pilo. Permission pilo. Dak ke hostel along pipilo nanglitum ke kesung abang ke? Kesung ke nonko ke dak ke thangta ave athema nelitum aphan sok ta free si nangpilo. Bed punon, pad punon nelitum chenam-e. Bonta dak sir atum nangpilo nelitum aphan free pensi just. Akejoi pensi nangpilo. Kejoi punon kejoi dun. Te nangli ladak non la-an a-session, nangli practice det aphi nangli pathudun longlo ma? Neli kevang cheng arni inter district pathu longlo under 16 along pen. Neli ako Karbi Anglong pen neli anlo ketheng nelo 136 run. Oh, wow, congratulations. Ako lo Karbi Anglong inter district along. Alangli under 16 along. Under 16 along alangli helo highest scorer lo. 100 ko-an ha? 135 run. 135 run. Kosonlo nangli dak keduk kethak pen nangli kosonlo ning, how is your experience? Oh, dak arong lo, ning arong lo. Mane kechojun free pusitame ako practice support nangpi. Oh. Anke nelitum dak just practice chot nangpo. Oh. Kechojun free mati. Oh. Lasi just practice means apor chipi nangpo. Oh, lalo, lalo. Kosonlo in future nangli international an, national level an pathudunji ason akemang do ma? Do, neli do, lasi neli ekdom ladak practice adim do pen arjulong phit pen neli ekdom apor pave jemi ma dak vangphitlo. Oh. Choro parlo alanglitum, future of our cricketer lo Karbi Anglong ke, pu parlo alamli. Si alanglitum akai ansose angsong angtui pale dunlo nang. Lapen ilitum sitame cherap chetu dunlo nang ilitum ove kimi atum aphan. Jasemet sports ahin alanglitum ok pran ta mepo lapen ladak hostel kedo pen la neli aphi hostel lo alangtum daksi amena chotun chodangpo lapen labangso hostel komatsi kekim ma, kosonsi labangso journey start ma langton pen a video ilitum chingki chethan pon alangli don pathu bom laso so aphan ta arju dan ala batting mepik alangli fast bowler lo, fast bowler la-an ball ke kevar kangtang sitame alangli stroke mukha mepik ladak kethan abang kutum mesen ajoine si ladak alanglitum sitame thek ponlo. Lapen ke labangso jo la ball, lapu plastic jo lapu laso ball ke pangke lapu pangkep nangpo. Anke lapu var nangpo. 130, 140 an speed doji. Lalo. Jo bowler atum aphan langtha. Mati chi bela, name, baba nangmen kosonlo? Amit Phangcho. Amit Phangcho, mentu melo dak kedo? Arni dinglo. Arni dinglo. Kosonlo dak kedo pen cricket pathu long pen kosonlo nangning samlo? Oh. Kosonlo ante non ke aphrang Amit Phangcho pen non Amit Phangcho kosonlo difference ke? Aphrang Amit Phangcho ke rong dopo di, Oh. sangti lempo di, school dunpo lammetpo. Oh. Ke non Amit Phangcho kosonlo nang jo cricket ke-ot along pen cricket ball ke-ot long kosonlo kopai? Mesen lo. Nangning arong ma? Oh. Kosonlo ante, arni ma pat practice ma practice te? Practice. Good. Lalo hala batsman aphan arju nang. Batsman, come here. Solo, Sachin Tendulkar, Sachin, junior Sachin Tendulkar lo alangli ke. Nangmen pilo? Jinong Terang. Jinong Terang. Oh, nang kona pen lo? Hambong hi. Hambong hi. Lapu ke ilitum. Havar ke Hambong hi ilitum EM Sir Ritesh Enghi, alanglitum arong asor lo. EM aphan chini ma? Oh, chini. Chingki longlo? Chingki longlo la. Ta the chini bo? Oh, chini. Oh, te kosonlo dak batting ke? Kosonlo? Batting mesen ma? Oh, sapulo. Pherere ma la silai ball ana speed kevang vang la ana ekdom jo? Pano. Pherere? Oh. Oh, la generally itum osomar dong ke bang rong ke la tennis ball pensi patuthu, tennis ball ke aru le speed nangvar ta sojom anchoji. Ta lake nang rode lalo tiplong he kang-oi tilo. Nelitum phopiklo ta la anar ta pen nelitum ke cricket bat lapuson odun longle. Original la cricket lason hasut ke nelitum ke la ruibap atheso he, ruibap atheso pensi patuthu. Lapen la chek pen numplak ason la cricket bat pupo numplak ason soipo. Ta alanglitum ke laso avi pensi la non cricket bat longlo. Lapen ke lahai bat ta jo. Silai bat kepathu ong ong si non chinghang ringrang lo jo. Sitame nampi nangpo. Lalo. Ante kosonlo nang dak ke charli kosonlo? Lo mesen. Mesen? Oh. Kosonlo kecho kejun ke arnivang ni ko-an lo ok kelong long ke? Sunday arni Ek bar pan. Ek bar longlong. Phao ma broiler? Broiler. Broiler. Hem chingtungtung ma? Pulo chingtung. Chingtung e. Oh, very good. Kosonlo nang mo thelo te komat aphan nang cricketer aphan ke komatlo nang idol ke, komat aphanlo nang ning hangnei ke? Ning hangnei Jaiswal ha. Oh, Jaiswal aphan. Oh. Acha, Bumrah aphan kali? Ha? Ante captain ke, captain aphan nang ning dok de? Ning dok de? Are wah, te all the best de. Pathudun pame noi arnivang ta, mo lason cricketer, mesen cricketer nang man nangpo de. Acha. Ningkan kep aphi chetong nang de. Okay, all the best. Lalo, lasi non abangke ilitum ladak coach atum aphan, aphan la korte banghini alanglitum ajourney aphuthak le ilitum chiki chethan padun na. Tangte labangso video nanglang bom. Non ilitum vangbom vangbom pen ke non puthot labangso cricket academy aphuthak ilitum penang an chingki chethanlo. Pen ilitum Joseph pen sitame chingki chethanlo. Pen ladak alongle alam sitame penang an chethanlo. Non abangke ilitum chethan pon lonang. Neli along nangdodun abangke Gulson pen Premson. Premson. Premson ke pu alanglilo. Kebilo. Kebilo. Gulson abang aklenglo. Alanglitum ke Karkok. Karkok. Ilitum ke rong angbong pen unique nai ta isilo Karkok. Aphrang ke kachethang nai nai arong lo. Rong barim side lo. Karkok Tarabasa pulote chethangpiklo. Pen kepu parlam li Tarabasa Karkok ahavar pen ke penang an riso ejang atum aphrang pen sitame Lugu Charli ahin punon, academy ahin punon, sports ahin punon, penang kachingthurlo, lapuson theklong pen theksoi, resoi. Lasi alanglitum korte banghini alam ilitum chingki chethan padun nang, athema ilitum ke korte pulote, penang an ilitum Karbi homaj along, Karbi society along korte angbong kechi-un-e, longle phelang alam ke kaita kachithi di, popai property nesi nangji, nangsi nangji pu ansi kaita ilitum apor padam pin di. Sitame ilitum korte angbong, sitame ilitum kachinghon angthek pen ilitum kaprek kaprek a-vision ilitum klem rapet, dam rapet un pu labangso ajakong alanglitum sitame isi inspiration lo, alanglitum sitame paklang ponlo. Pen nelitum kethekdun long pen nelitum chelang rapet, aphrang cricket pathu rapetlo. Halaso pen ta alangtum sportsmanship binong, ke abang ta gentleman. Lasi alanglitum la-an nangthedet, non ke piso sumi abang ta en-erlo. La-an nangthedet ta alanglitum kaita klem rapet, dam rapet, korte angbong chidebate pik, lam keme alam pen alangtum chidebate pik, lapen autonomy alam aputhak, khei kachesong, longri longpat kachesong alam aputhak punon alanglitum kachesong rapet. Lapen Hemprek kachesong along sitame alanglitum penang an contribution dolo, rat apharman, khei apharman, longri apharman. Lasi alanglitum klem rapet. Lapen alanglitum keklem pon, not only autonomy align punon, Hemprek align chot kali, alanglitum riso ejang atum aphan kangthur pon, hostel kangpu pon, hostel along kangpu chot kali, hostel along ason son sports, jasemet cricket aphan sitame alanglitum isi grassroot pen alanglitum kangthur pon, isi academic session lapuson keja pon, alanglitum tangka maha kiri karlar pen chenglok, amena tangka amidu pen alanglitum kiri karlar pen penang an riso ejang atum aphan dak hostel bi ponsi pathe padinglo, district level nangpamandunlo, osomar atum aphan sitame isi tovar keme keja pon. Lasi alanglitum la society aphan, khei aphan alang chepaduk pon thek pusi alangtum aphan kaike madan alanglitum Karbi Anglong Live pen akirup pajirlo. Lasi alanglitum pen le ilitum ethe theni alam alanglitum ajourney aputhak chingki chethan nangpo, kechengsi nangli pen le chethan nang. Nanglitum banghini ta biodata nanglitum le nangchipidun no. Konat arong pensi nanglitum nang nangthek ma, na school pensi nanglitum lo nangcharli cheng ma. Sarpi sarbura nanglitum korte bang ko-an ma, lahai nangli nangchethan un no. Neli ke Premson Bey lo, akibi abang lo, puke akleng lo, Gulson Bey, 1980 January 5 si mahang theklo, Karkok Tongklong Bey arong along, neli po amen ke Prodip Chandra Bey, chevo-elo, pen neli pai ta chevo-elo, lo Taropi pulo, la netum korte bangthom do, korte chirchikle bangthrok, arloso bangthom, pinso bangthom. Netum abang ke, pen netum ke kachirop lo. Lai tenglo lake. Lak tenglo. 5 minutes ajoine lo, alang akleng lo neliphan. Lalo, lapen neli kacharli abang ke aphrang Karkok Assamese School si dunlo. Dak pen class 3 along fail det, ahok alam lo. Ako center si Mirdan School dunthulo. Laso aphi pen ako Samelangso, Saint Francis, nangtum pathu bom? Saint Francis of Assisi School along si ako dak charlilo. Dak pen si ako Diphu vangthulo. Christian English School, UC pusi pulo. Aphrang ke dak charlilo, dak pen si matric pass lo. Mane Nagaon damjuilo. Nagaon dam ke neli cricket aphan ajoine si damlo. Anke Nagaon dam ke neli po chevo-elo. Laso ke 2001 lo, 2002 lo. Anke hadak si higher secondary charlilo. Mane neli po chevo-elo, hem nang sponsor nelo, charli del an jukoklo. Semi khela aphan hangpik, pen ke newspaper porhipik, Sports Star ke 1983 pen ke porhi, non ta weekly tin ta netum enlo. Pen newspaper nesi ni Pak pho pak throk pur hi nelitum. Lalo. Amatsi nelitum ke determine abang la dokoklo. Lalo thek pen nelitum abang ke. Oh. Ahok lo alanglitum ke neli ahem sitame humri damlo, dak ke newspaper dopik abui abui. Athema alanglitum ke sports anat aning kedok pame lapen sports history aputhak angton pen chini nangji pusi alanglitum ke newspapers punon, alanglitum magazine pusitame, bang edition sitame, chiklo jon pen nangkeklang edition pute alangtum damvekpo. Anke alanglitum ke lahelo, wisdom mane alanglitum ke matha ta bang pen prekchetlo, alanglitum ke knowledge abang ke angtan a-knowledge abang ke penang an alanglitum dolo. Lasi alanglitum aphan nelitum chorovek nangji. Lapen puthot nangli nangchethan non. Kalang lo. Oh, chot na. Alangli. Oh. Neli bong la Premson kethan ateng lo. Ya, class 1 abang ke Assamese medium lo puri rapet lo. Oh, me class 3 abang alang nang fail nde. Amat neli ma fail phi. Oh. Amat neli ke fail phi de amat Assamese class 4 puri lo, 5, 6, 7 ta matric pass nangli ke Assamese medium lo. Assamese medium lo. Kami, ya, aphi abang ke neli college ke di education college si puri ni higher secondary ke dak pensi ni. Pini la ha. Ke pass lo, ya, aphi degree abang neli Guwahati damjuilo, Beltola College si damlo. Anke neli graduate kuri ni delo. Kethekthe pulo ne koson ne kethekthe apot la lake chipu nangkokpo he. De, kesung kephoi kedo ke bayok ta dolo, poisa tangka kedo ke. Seme Guwahati kedam dan neli ta alangli Nagaon cricket pasudam aphan son alangliphan matric pass apche. Ahok pen alam alang akidip seme. Ni bang fail dundet. Ni kan kethom fail det neli ke ho alam lo. De, amat neli bang Guwahati damlo. Guwahati laso dam neli ta cricket aphan. Cricket aphan join lok si neli dam. Ma Guwahati Cricket Coaching Center Nehru Stadium along si daksi pathudunlo. Anke hadak pathudun abang. Hadak abang ke tamane kosonlo, hormu, hortar, bat ball, bat ball, bat kecho kedo, halai mana sungpiklo. Non chethan ma Karbi Bhavan lo, lok kedo, chiklo throk hadak. An chunghu. An chunghu na hadak an chunghu. Oh. Sang, abida lo neli puta chilo lo, sut ke neli pai ke inke, amen chetok the. Lason situation mo dia. Aluhi atum aphan kebi awan chute titilo. Aluhi atum aphan ahut pen ke kebi pipi an la ahok lo, ahut pen ke chonghudet titilo. Jirpo atum pen. Jirpo atum pen. Tapi neli poi nelitum. Carrom board ta hadak pathu po, carrom board ta baji pathu po, laso poisa pen sang chonam nam. Lason la ya. Seme lahai ke dolo, pulo, anke hadak Guwahati pen vangjuilo. Lasi kaporhi ke la-an sington kok nelitum ke. Sitame class alo ko-an ma porhi abang nelitum abang la belek outside kitap hui alo hui si porhi muna alo thui si. Halaso alo thui kaporhi abang non lake, non dovero lake. Paper open pulo, chipindak na nelitum dak thek up kali. Muthe la arnisi paper photrok ke nelitum ke porhi pa porhi pa prai me arnivang ta namdun long nangpo jo. Late ning samsilo. Sportstar ke lake India ke leading sports magazine lo. Sportstar ke 1993 pen till pini anta hopta isi pen batai isi laso issue nangklangklang. Non ta isi ta lake miss melo nelitum ke. Jo la. Hala pu abang si porhi muna. Oh. Lapulo jo. Lasi kaporhi angdeng ke chethan lote, lapu-an melo, la abang ke nelitum abang ke. Ko-an ma liru nai liru nai. Lalo. Oh, ahok lo. Lapen ako non nanglitum korte banghini. Nangtum akemang ta non isi version si thekponlo. Te kosonsi nanglitum la Hemprek khei apharman nanglitum ta penang an thekdun longpo, Klempar asong pen chenglok di, khei kacharbo pen chenglok. Penang an movement nanglitum di inghun ki penon pirthe tomon langno punon nanglitum ta chetonglo, nanglitum ingtung e ove isiverlo. Lasi, laso journey kosonsi build up lo, nanglitum banghini labangso abibong kosonsi chethanlo? Dak abang ke chethan lote mo pen alo porhilo. Kaporhi abang nelitum ke ledun uidet. Newspaper porhiver, Sportstar ke porhi long ta penang information longpondet. Sportstar ke le dak ta. Example, 2005 ningkan Australia atum England tour damlo. Australian cricket team atum ke Greece along sangponkok. Anzac military atum hadak ta kithidun do. Halaso halatum aphan tribute kipi nang Australian cricket team atum. Jo lason ta isi kachesong man khei dep hang chinghon thekpon longlo. Frontline, India Today, The Week, a magazine ke nelitum ke ai routine namlo. Chiklo anvang namlo. Lahai along pensi inspiration ta chelonglo. Khei chesong non Myanmar along son Tatmadaw military regime abang non kerem po dak ke. Lason son along lo pute rat si thurpak. Rat si rat thurpak chesong te nok lo unlo. Lalo. Lasi nelitum ke la-an arni keding ta BJP tho Congress sorkar along nelitum ke dun tu dalo. Lake non ke itum ke political interview kali he. Seme personal interview si enpot. Seme lasi itum ke ASDC, Autonomous State Demand Committee, labangso kachesong alongsi itum ke KSA, KNCA chesong si non puta dukluklo. 1986 ke laso aphrang api party ne Congress ne pini chindelo. 86 pen ke neli po, neli ik, neli ni atum anta ASDC lo pulo non puta chelarle pinlo itum ke. Lasi pirthe nohok le sports star along le purhi pusitame lahai alam ke pirthe ke revolution alam tokte tame magazine along tokji, newspaper along tokji, autobiography along tokji, lahailo Long Walk to Freedom to pu pen chenglok. Roosevelt along chesong, Mao Zedong along chesong, lahai autobiography, lahai magazine, China kosonsi kejoklo, Russia kosonsi joklo, lahai alam ke purhi verlo, purhi la kitap ta namlo, Guwahati dam te lahailo. Lason thaksi sports ta cricket ta Steve Waugh, greatest Australian cricket captain. Not only the Australian captain, the greatest cricket captain ke komatlo Steve Waugh, plus seven consecutive test kehai pute lake Out of My Comfort Zone pu autobiography thek do, lake purhi ta titilo tangke. Si cricket a-knowledge along ponlok lo lo. Si kethom ahormu nelitum korte te banghini along a-passion do, ining hang nanai. Isi ke Autonomous State longvek nang. Lalo pura ning ASDC along arjap thiplo. Hini abang ke nelitum cricket ning hangpi, cricket ke abang ke international player itum ledun un-edetlo, facility ke ave joine. Bat isi chinam suri phone avedetlo. Ne puta chevoilo, lasi cricket abang ke netum ke-un-e ajoine si osomar atum aphan non kevang mi uve atum aphan si netum pathekpo. Lasi latum international ledunlo pulote Hemprek kelong atenglo cricket along abang netum hala si matha. Lapen ke non isi dolang, lapen chuning mesi netum chenglang sai ketiki. Sai ketiki ke emethang si tiki pu netum ke. Non ladak hostel osomar aphan ta lake frankly lam ningje daklo. Netum ghonta hini ni ke lake si work experience on klem nang. Semi netum lang ave lang non meyok ta lang nangpipi netum. Odak lang chutlo sabo, boring lang. Ta la poisa pi ne to la lang along elo. Ta machine parjap ne delo. Semi netum sai ketiki dak ta klem. Netum ke hem along mata sonlo. Lasi, Autonomous State ke netum arjap kluklo ASDC platform pensi. Cricket abang ke lake party alam jipu pipinlo, majok le bang le choklo, dak ke joy besi netum pilo, bang along ramchot, rungchot teme, lapen ke sai ketiki ke anuttin ta cheklem lapen. Ningkreng apor ta sok chi-e la beti, bang aphan parok aphan le paklem lo. Ta non ta da barla lote, ningkreng apor ke hidi kreng anti non ta. Lasi laso ningkreng apor ke Karbi Anglong adang ti pen chenglok nok. Armang netum ke sai tiki lap nangpo. Bokbok no, pias to, rosun to, kado lahai. Lasi lake thom ahormu ke ning hang pamelo. Lalo. Netum sila ke korte mang banghini. Lasi korte te banghini ke netum ke chethanlo. Ajo lote, mejang pu aphrang lote netum ke 10-15 minute bak, minute kep, minute krepho bak chingki longdet batik lang. Alang kopi pi nang klemde, alang kopi pi nang matha ne. Neli ta sonthot athaklo. Ako adap ethurlo pulote netum ke adap thur tangte 7-8 along ke chingki long nangpo, alang name neli tame chekolpo. Koson ko. Nang so matha. Ajo chingki ta ahut pen ke chebong duji. Chebong du ta dodun tangte netum ta kachetonte ideologically kado. Lahai ta dodun. Adap chingki netum. Dupitpo ko. Adap chingki dupitpo. Netum ke signal si chinilo kota. La neli hem asor atum ta nang buji inde. Neli hem asor ta Berli Bon Taropi pu la non sakuri klembom he. Anke alang hem asor ke Prisla Rongpipi pu, Samelangso pensi van, Dongjor abi pen, neli ke Dokmoka Samtero rong pensi van lo. Alang mahang thek, alang MA pass lo he, en NET tanglo, tame la he, non ke ME school master ni, ne klem lo, Hemprek hang rong nang pusi pu, nangni pu, ne la chepatang lang pusi pu he. Laso hem asor sakuri ave, anta netum abang ke, ajat no la, hem asor atum anta netum banghini korte te abang ke, akut tang chini de netum ke, sinek hing na si chini netum ke, lason no, lasi, asontin alam ta chibujilo. Eson dak si net along, YouTube along pini information theklong lo pulote alang a-link nangphan nang share detpo. Lason oi. Osem son nangkai pen balloon arnisi mandolin men ke rot kejum eso di 29 arni. Bang atum upload lo support de ning kluvi ko Chandrakant Terang. Etok alun, kabonda alun pulo nephan a-link share det. Do lason meeting che share det titilo. O non Myanmar along ron ko kelang meso le so news langtha BBC atum news pulote so link share det nephan. La lason lang puyo. Laso lason dopik. Lasi netum abang ke komane kemana muni si pini pena alam nangpu oi pai pen puke kachesu kali netum ke ining padown uli. Lake thom kemang ke Autonomous State, ASDC compromise me, lapen ke cricket aphan compromise me, lapen ke la sai tiki netum compromise si. Lasi neli kecheng pen ta class 10 matric pass masi NGO president. Clear Welfare Society non puto dolang Thireng Jeng sitame. Chuning keseng Karbi Anglong Cricketers Association along neli general secretary le he. Ala Sardili Bey puke Bokoyan sor alang president lo. Si cricket along ta pusi ot pame. Lapen non ladak hostel ke number one lo. Lake ot pamelo. Dak Joseph tame netum hang cherap dono. Longle tame asap lo. Permanent par nangpidet kali. Sitame alang chinghon pen itum klem rapet nang pusi alang hang cherap dono. Lang. Ante kosonsi labangso hostel mana journey vanglo? Lalo, dak sapso, tamne thanokok he. Mo pen cricket lapen te autonomy kosonsi cheraplo, pulang lo. Lasi ahok lo, laso alam pen thanpon bipon, nangkokpon ili. Ilitum ke India ke nang professional cricketer jongsi manji pute nang state player man unbokpo. Ranjit Singh pulo so men pensi Ranji Trophy lake India domestic, Premier domestic Premier League tournament lo ke, Premier tournament lo ke. Si laso Ranji pathulong nang pute lake state player man nangpo na. Pute itum ke Assam under si do, itum Guwahati an dam nangpo itum ke. Di, bangso nang alangrem kadokave sansuri dolo. Oh, di. Tangte Meghalaya atum, itum pen state, itum ke district pen methang different ave. The populations, the geographical area, Mizoram, Mizoram, Nagaland, thang different ave. Halatum ke state pu joni sunon ta bang Ranji status longlo. Lapente ako state puti nangne, Vidarbha pen Saurashtra, non Ravindra Jadeja pen Cheteshwar Pujara ke, latum ke state kalilo atum ke, district lo atum ke, Vidarbha pen Saurashtra ke. Sitame hadak abang ke Ranji status pidet. Di, lasi tangte itum abang chesong nangkok pupo, cricket along tangte chesong nangkok ta, movement klem nangkok pupo ta. Kali ma de. Lasi itum ke state along nangji. State along nangji, kate state alongle pulote Chetas, bre Saurashtra pen Vidarbha status along nangji pulote ta movement klem nangpo. State along nangji ta movement lo, lapente cricket abang Ranji status along nangji pulote ta movement lo. Cricketer do nangpo. Cricketer do nangpo, itum 5000 cricketer atum demonstration paklang nangpo. International cricketer do nangpo dak pen. International cricketer do nangpo, ate itum aphan Ranji status sampidetpo. Itum state alongle tame. Di, lasi relation dokoklo, related lo ke. Alam abang ke. Jo lason ahormu. Lasi dak hostel, nangli nangkarjunon hostel kosonsi la-an vang nangkoklo. Lasi 365 days, ningkan isi along, ningkan isi along 365 days tu pongte, dak ke 200 ma 150 la-an matches ke arni ningkan isi along pathulong nangji, match temperament aphan. Tangte 150 matches pathulongji aphan ke nang pini practice lo, penap ke match lo. Oh, pute lahai osomar konatlo. Ahem ahem hangdam er ke chokchelo. Dak organize nangpo dak. Residential organize nangpo dak na. Dak si hostel do nangpo, osomar atum do nangpo. Bang 300 bang 400 do nangpo. Pini ke team 1 pen team B pen apathu nangpo. Hostel kesung. Penang an alam chethanlo, apor alam ta do, lasi alanglitum, ilitum aphan isi inspiration lo, korte banghini, alanglitum akemang, alanglitum avision, alanglitum klem rapet dang rapet, lapen korte angbong kachinghon isi, rat aphan sitame isi message palelo, lapen alanglitum klem dam sitame mepik, society aphan ta mepik, lapen khei aphan ta mepik. Lasi labangso alongle sitame donor lo, permanent kalilang sitame, un-an ke nanglitum rat aphan abang klem ponnon, alongle pu do thelak lak ke pu, ilitum kachinghon nai Joseph Terang, alangli ke ilitum chinilo kadokave ta chu kedamtang 2005 aningkan, dak helo kechengsi alam pilo, khei angbong bangpho alanglitum hem isi nat bangpho bangphi atum asensi kit nopak pen loksi pran karmu. Lasi hala dak adim dak hala dak manlo, dak pen tebok o anlo, rong pen ke helo ilo. Lasi alangliphan sitame longle kipi aputhak pen alangli tong kopi tong amang ma, so alam aputhak. Pen ladak kesung keboi nangtum lang do ma, ave ma, pi pi facility, pen rat pen arleng kethe pen pi pisi nangtum long ma, lahai lo nangthan un-ik tha. Nelitum nathu, nelitum adim abang ke kesung alam abang ke, keboi alam abang ke lalo. Hostel ke nelitum bang phli pen si cherap chitolo, kecho kejun punon, pere jersey punon, bat punon, nelitum bang athom la ik Prem lapen ik Gulson lapen ik Lipson ta do. Alang pini ave. Nelitum bang phli chelangsi hostel abang ke kangpulo. Nelitum amin kamatha abang ke mohet pen nelitum kachingki ason. Nelitum arong jongsi langdam pulote nelitum a-Lumbajong ke backward o. Karbi Anglong pulote kethekthe atum si ke-ong. Cricket kapathu atum ke dopik, nelitum langdam pute nahok ta do cricket kapathu atum ke seta mesen a-platform longle. International player avelang, state player avelang. Lasi itum kamatha abang ke neli ta bihek pen ta cricket pathupik, seta neli ta mesen a-platform longle te ta join ne. Pini neli ta nahok ta nelitum thekthedetlo. Lasi nelitum kemang ke lalo non kevang nangji arni abang ke mesen a-player Karbi Anglong pen ta Ranji pathu long nangji. State a-player paman nangpo, lasi itum a-target abang ke, kemang abang ke lalo. Non pi pilo kesung ke? Ilitum bisi koi kesung ke dak ke lang, lang. Lang abang si bisi koi kesung. Anpar ke la ik Prem pen son son alam alang chinilo, dak ladak kesung abang ilitum do, lang abang problem dopik, ta number one lo. Number one lo, lang abang boring sabo-ilo, lang longlong tame chu-in ilang. Pen pajunu ko tangpot tovar ta itum apipin lang, barla lote itum la damlo. Ason lo, lapen ke nangrap dolo, nangrap abang ta pujunu kortang, CEM pulote, itum ASDC tame bang nangningje de ASDC academy ili mati lake. Lake rat academy, rat hostel lake. Rat hostel. Uthe Premson Bey ke ASDC Youth Front President pusi bang nangpudet thek. Ta Tuliram Ronghang sir, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir, hala hostel ting nang galang sing pidun labang. Lalo, lapen akaprek ke itum nok na kerap longle, jirpo jirpi along mane suri si hini pensi itum sanghan ta chonam bom lalo. Lalo, itum kesung abang lang abang non mane kenangsot, adu abang ta pillo, lapen ke hostel along kejoi, lo pacharli, lapen ke cricket international level ke pali dunji aphansi kebor-ipo, labang Karbi Anglong adang pi, meyok Karbi le do name, labang ke ladak nang Bang melo. Nang bang melo. Ako bang noi pusi itum achu appeal lo, itum pulo labang ke. BJP Karbi ta bang melo, Congress Karbi ta bang melo, APHLC Karbi ta bang melo, ASDC Karbi ta bang melo. Christian Karbi ta bang melo, Arong Kimi Karbi ta bang melo, Arlong Chuhu Karbi ta bang melo, lapen te Kurja Karbi ta bang melo, pini arni Kurja Karbi pu arjulong lang he, isi alam lo he. Di, lasi dak bang melo dak ke. Party alam melo dak, religion alam melo dak. Lalo, lalo. Labang ke nelitum ke thak pame kalo lo ke. Dak ke kachidin kachibuning alam melo lo ke. Halal lo. Ante, apor alam do, lasi penang an nelitum chingki than pat dolo. Pen alanglitum akemang, alanglitum khei aphan karjap, labangso kachesong along sitame ansose rana mahir padolo nang, lapen alanglitum labangso academics sitame ansose state level kali national level, international level an sitame kepali dunji alanglitum akemang. Ahok pen jongsi, ahokpet alanglitum aning angthin pen jongsi akemang do pulote lapen thirthip pen chesong un, lapen chepaningding un pulote alanglitum akemang kechunvekji, lapen ilitum labangso kechun atomo sitame ilitum pirthe adang ilitum thekpon longlo lasi. Alangtum pen ke Karbi Anglong Live pen nangtum apor nangchipidun thek pen nangchingdun thekpon nangtum aphan ansose. Suri suri kardom pajirsi pini ilitum Karbi Anglong Live channel ansose choro lo. Ansose Karbi Anglong Live tok anu labangso Karbi Anglong adang pilong labangso Karbi Anglong hala Ananda Bazar Patrika ahut India Independence ke ahut kedokok ajoine ka India Independence kelong ita kethe tanar pudukok lo pusonse Karbi Anglong Live ason ta Karbi akhei pachingthur Hemprek kelongji aphan chenglok kadokave dakhai dhormo alam si pin pen Karbi Anglong labangso chun aphan isi a-role the tan abang Karbi Anglong Live pen apli pu pusi ningje thelo, lapen hirjume hangpilo nelitum ahin pen ta. To tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan kadokave kardom chipik na. Kardom. Kardom. Kardom.